Histoire pour les oreilles. Dans une petite maison tout près de la forêt, vivaient un vieux et une vieille. Un jour, le vieux dit à la vieille « J'aimerais bien manger une galette. » « Je pourrais t'en faire une, si seulement j'avais de la farine. » « On va bien en trouver un peu. Monte au grenier, balaye le plancher, tu trouveras sûrement des graines de blé. » « C'est une idée. » Et elle monte au grenier, balaye le plancher et ramasse les grains de blé. Avec les grains de blé, elle fait de la farine. Avec la farine, elle fait une galette. Et puis, elle met la galette à cuire au four. Et voilà la galette cuite. « Elle est trop chaude !» crie le vieux. « Il faut la mettre à refroidir !» Et la vieille pose la galette sur la fenêtre. Au bout d'un moment, la galette commence à s'ennuyer. Tout doucement, elle se laisse glisser du rebord de la fenêtre, tombe dans le jardin et continue son chemin. Elle roule, toujours plus loin. Et voilà qu'elle rencontre un lapin. Galette, galette, je vais te manger, crie le lapin. Non, écoute plutôt ma petite chanson. Et le lapin dresse ses longues oreilles. Je suis la galette, je suis la galette, je suis faite avec le blé ramassé dans le grenier. On m'a mise à refroidir, mais j'ai préféré courir. Et elle se sauve si vite, qu'elle disparaît dans la forêt. Elle roule sur le sentier. Et voilà qu'elle rencontre le loup gris. Galette, galette, je vais te manger. Non, non, écoute ma petite chanson. Je suis la galette, je suis la galette, je suis faite avec le blé ramassé dans le grenier. On m'a mise à refroidir, mais j'ai préféré courir. Attrape-moi si tu peux. Et elle se sauve si vite, que le loup ne peut la rattraper. Elle court dans la forêt, et voilà qu'elle rencontre un gros ours. Ho, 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 galette, galette, je vais te manger. Non, non, écoute plutôt ma chanson. Je suis la galette, je suis la galette, je suis faite avec le blé ramassé dans le grenier. On m'a mise à refroidir, mais j'ai préféré courir. Attrape-moi si tu peux. Et elle se sauve si vite, que l'ours ne peut la retenir. Elle roule encore plus loin. Et voilà qu'elle rencontre le renard. Bonjour, galette. Comme tu es ronde, comme tu es blonde. La galette, toute fière, chante sa petite chanson. Je suis la galette. Pendant ce temps, le renard se rapproche, se rapproche. Et quand il est tout près, il demande : Qu'est-ce que tu chantes, galette ? Je suis vieux, je suis sourd, je voudrais bien t'entendre. Qu'est-ce que tu chantes ? Pour mieux se faire entendre, la galette saute sur le nez du renard et de sa petite voix, elle commence. Je suis la galette, je suis la galette, je suis faite avec le blé qu'on ramasse dans le grenier. Le renard l'a mangée.